Zuen gustuko espero dut. Amaitzean, bertso batzuk ere eskini nahiko gaizkizu. Eta bertsoekin emango dugu gorko jaialdi amaiera. Ea ba! Aupa IHS! Welcome to Sumaribiz. Bueno, utxe ezagunitzegiraz, eta hasi goan. Hemen zuen aurrean, Norvegiatik etorritako laukote martxoso hau, banana taldea! Not sure I told you, but I really like your teeth. That hair and coat just nothing underneath. Not sure you have it, so I'll call you Keith. See where you're going and where you've been. Is it time or blood dripping off your chin? If you don't like the name Keith, I'll call you Jim. And before that
Ja bukaera. And the winner is, eta irabazlea da,